Pernahkah Anda bertanya-tanya tentang kekuatan, presisi, dan kecanggihan teknologi di balik pesawat tempur Amerika? Hari ini, kita akan membahas evolusi menarik dari mesin luar biasa ini, melacak perjalanan mereka dari pesawat bermesin baling-baling pada awal abad ke-20 hingga pesawat jet supersonik yang tak terlihat hari ini. Bayangkan tahun 1942, ketika dunia sedang berperang. Amerika Serikat, yang baru saja terjun ke dalam konflik, memperkenalkan P-51 Mustang, pesawat tempur dan pengebom satu tempat duduk yang dengan cepat menjadi simbol kekuatan udara Amerika. Dengan jangkauan dan kinerja yang luar biasa, P-51 memainkan peran penting dalam mencapai superioritas udara selama Perang Dunia II. Lompat maju ke tahun 50-an, fajar era jet. F-86, Sabre membuat tanda sebagai pesawat tempur jet Amerika pertama dengan desain sayap menyapu, menetapkan standar baru dalam pertempuran udara dengan kecepatan dan maneuverabilitasnya. Pesawat ini menjadi pemain krusial di langit Korea, menunjukkan potensi pesawat tempur bertenaga jet. 60-an dan 70-an melihat kemunculan F-4 Phantom II, pesawat tempur dan pengebom yang serbaguna dan kuat yang bertugas dalam berbagai konflik, termasuk Perang Vietnam. Desain mesin ganda dan kapasitas muatan yang mengesankan menjadikannya simbol ikonik kekuatan Amerika selama periode ini. Saat kita beralih ke tahun 80-an dan 90-an, teknologi siluman menjadi batas baru. F-117 Nighthawk, meskipun bukan pesawat tempur tradisional, merevolusi perang dengan kemampuannya untuk menghindari deteksi radar, membuka jalan bagi pesawat siluman masa depan. Di milenium baru, F-22 Raptor dan F-35 Lightning II menjadi pusat perhatian. Dengan kemampuan siluman canggih mereka, kecepatan supercruise, dan avionik terintegrasi, pesawat tempur generasi kelima ini mewakili puncak teknologi pesawat tempur jet Amerika. Dan itu membawa kita ke hari ini. Pesawat tempur Amerika telah berkembang dari mesin baling-baling sederhana menjadi sistem senjata berteknologi tinggi yang kompleks. Dari P-51 Mustang hingga F-35 Lightning II, pesawat ini telah membentuk jalannya sejarah, mewujudkan inovasi dan tekad Amerika. Untuk merangkum, kita telah melacak evolusi pesawat tempur Amerika, dimulai dengan P-51 Mustang, simbol kekuatan udara Amerika di Perang Dunia II. Kemudian kita telah melihat fajar era jet dengan F-86 Sabre, diikuti oleh F-4 Phantom II yang serbaguna dari era Perang Vietnam. F-117 Nighthawk memperkenalkan kita kepada teknologi siluman, yang menggara ke F-22, Raptor dan F-35 Lightning II yang canggih saat ini. Setiap pesawat ini mewakili bab penting dalam cerita kekuatan udara Amerika, bukti kecerdasan manusia dan pengejaran tanpa henti terhadap kemajuan teknologi. Langit seperti yang mereka katakan, memang adalah batasnya.